Emily's the sixth generation on the property. こちらにいるエミリーさんと一緒に今回はしてくださっています。彼女は6代目の。Now, some of you may have heard me before when I was here previously last year, but today was just really about reintroducing the Matala property, the vineyard, the history, and then also the labels that we do behind those property. 何回か来ていただいてお話ししたことあるんですけれども、再度ワイナリーのご紹介と畑だったりブドウの紹介などをしていただいいと思います。So please, from the outset, if you have any questions, please just ask, because we're here to answer any questions that you may have about the property or the wines. プレゼンテーションの途中で何かご質問があればどんどん聞いてください。What we might try and do, can we get the lights just turned down a bit, these lights down? There we are, so you can see, hopefully you can see a little bit there on this first slide. But Matala is the name of our vineyard, also winery, and also one of the wine labels that you sell. こちらに見ていただけると分かると思うんですが、メタラという名前はワイナリーの名前でもあり、ワインの商品の名前ともなっています。And hopefully one day you'll all have an opportunity to come down to South Australia, to Langhorne Creek, and experience the lovely area we have. もし機会があればラングホンクリークにぜひ来ていただきたいです。This is actually an aerial photo of our homestead where we live and the main sort of working area of the property. この写真には私たちが住んでいる家も写っていますし、畑のワイナリーもすべて写っています。But as you can see, it's such a totally different outlook to being here in Tokyo. We have no neighbours. As far as you can see, it's just prestige and just a beautiful area. 東京とは全く違う景色かと思います。近くに今住んでいる人もいないですけど、すごく素敵なエリアでワイナリーがあります。So we are certainly blessed to be able to wake up every morning with that sort of outlook. We are blessed to be able to wake up in the morning to see that. 毎朝起きてこの景色が見れることにすごく感謝しています。So a little bit of introduction about us. My great-great-grandfather, great-great-great-grandfather arrived in Adelaide, in the port of Adelaide, in 1839. 彼の曽祖父がアデレードの港に来たのが1891年になります。William Formby arrived from the United Kingdom. He sailed on a ship, arrived in the port of Adelaide. ウィリアムという彼の曽祖父ですね、アデレードのポートに着いたのがイギリスから船でやってきました。And he and his brother became a fairly substantial part of the development of the South Australia, the state of South Australia. 彼と彼の兄弟が南オーストラリア州にこれから貢献していくことになります。They became traders and businessmen, and they purchased the property in 1882. 彼らは1882年にこの土地を購入しました。And then in 1891 they planted the first vines on the property, and they were Shiraz and Cabernet Sauvignon, and those vines still on the property today. 1991年に最初のブドウの木を植えました。その木がカベルネとシラズになります。And I'm very proud to be able to share with you that wine production started obviously 133 years ago. We started producing wine. For the first 60 odd years, 70 years, it was fortified wines. ワイン作りを始めてから132年だったんですけれども、最初の60年間くらいはフォーティファイドワインですね、正強化のワインがメインだったようです。But then in the early 1950s, my grandfather and the winemaker started producing dry table wines. 1950年代頃から辛口のワインの生産を始めました。
And I'm proud to be able to say that my grandfather and the winemaker in 1962 won the inaugural famous Jimmy Watson trophy with the 1961 Matala Shiraz Cabernet. 1962年にジミー・ワトソントロフィーというワインの賞をメタラのカベルネト・シラーズのブレンドが受賞しました。And that was a fairly amazing result, considering that at that stage, my grandfather and the winemaker Brian Dolan was making these wines, and another gentleman by the name of Max Schubert from Penfolds was actually making the Grange. Those two wines, the Grange and the Matala, were entered into the Jimmy Watson, and I'm proud to say that we actually were able to win in front of Grange in 62. オーストラリアワインで有名なペンフォールズというワインがあると思うんですけれども、それと同じ時期から栽培を始めていて、でこのメタラのカベルネト・シラーズがその年は賞を取ることができました。So that's a very proud part of our history. It's a very proud part of our history. 同じ時期に栽培していたんですけれども、メタラが勝ったことでそれを誇りに思っています。So I guess that's just really a little bit about, I've already sort of talked about, I'm the 5th generation, my daughter is the 6th generation on the property. We are all estate grown and made, where we grow all the fruit on the property and we make the wines on the property. 私は5代目になりまして、エミリーは6代目になるんですけれども、私たちが生産するワインはすべて自社畑で採れたブドウから作っています。So what we're going to do today, we're going to actually start with, I'm going backwards, Kili Bin Bin. Yeah, so we'll just... So within our vineyard and our winery, we actually have two main products, labels that we produce. The Matala brand, which is our heritage and our history, and then we also produce the Kili Bin Bin brand, which is more of our sort of our fun and forward-looking brand. ワイナリーの中には今2つレンジがありまして、最初に写真にも出てきたメタラブランドですね。もっと伝統があるトラディショナルなスタイルのワインと、キリビンビン、もう少し若い世代向けのワインの2つのジャンルがあります。So Kili Bin Bin is a local Aboriginal word from the Kaurna people in the Adelaide Plains, and it means to shine and be bright. キリビンビンという名前の由来なんですけれども、アデレードにいるガーナの人々の言葉、現地のローカルの言葉から熟されているようで、輝くというような意味を持った言葉です。We actually started the Kili Bin Bin brand 25 years ago, so it was very unique when we started. And the reason being was that I sort of realised as a business, as a wine making and growing business, we really needed to be able to bring the next generation of wine drinkers along for the journey. And that was why we really started the Kili Bin Bin brand. キリビンビンブランドを始めたのは25年前からになるんですけれども、始めた理由として若い世代にもっとワインを知ってもらいたいというような気持ちからブランドを作り始めました。As we see today and understand every region around the world, whether it's France or Italy, the old region, through the Americas, Australia, Chile, Spain, we all have the same issue about attracting the younger consumer to bring the journey to continue or start the journey of consuming wine. So the Kili Bin Bin brand was a way that we could attract the younger consumer and entice them into starting the journey of wine consumption. 世界中どこでも起きていることではありますが、若い世代のワイン離れが問題になっています。キリビンビンはそれを解消するために若い世代にもワインを好きになってもらえるような導入のアイテムとして作り始めました。So the labels within the brand, the reason, the story behind those is that we actually started, the first 4 labels were here in the film noir, the Alfred Hitchcock style label. ラベルの話をさせていただきたいんですけども、最初に作り始めたのは右の4つですね。白黒映画の昔の白黒映画のような、ラ
ベルにしたくてこのやつから始めました。 And as time's gone on, we've developed more labels within the range to now we have 12 wines that sit within the Kili Bin Bin range. それから少しずつ増やしていって今12個全部で12個のキリビンビンのブランドのラベルがあります。 But the drawings, we have an artist that do all the drawings, they're hand drawn, and the reason behind those is really so to attract the young consumer, but not only that, to give them something that they can easily recognise and remember. このラベルを描いてくださったアーティストの人は手書きでこれをデザインしてまして、やっぱり若い世代の人にこのラベルを覚えてもらうことでブランドを広められるようにこれで作っています。The other exciting part about is with Kili Bin Bin, with AI, we are able to start to bring the labels to life, and where we can have the actual girls introducing themselves through QR code to the consumer. 次にまた一つのテクニックとして AI を導入しています。このキリビンビンのラベルの女の人がちょっと見えますかね、動くように作ってるんですけれども。 So unfortunately you can't hear her speaking, but you can see her talking, and we actually were able to do that in any language. So the girls will be able to introduce themselves in whichever language we program to do, which is really exciting because again it gives that touch point between the wine label and the consumer, which is really important. 時は音声が出なくて申し訳ないんですけれども、AI なのでそれぞれの国でそれぞれの国の言葉で自分のこのラベルのワインを彼女たちが紹介してくれるようにして、それも若い世代だったりとかその国の人を引きつける材料の一つになっています。 So we have 3 ranges within the Kili Bin Bin brand. What we call the leading ladies, but these wines are about being anytime, anywhere, so consumed at any time, anywhere. キリビンビンのブランドの中でも3つセクション分けしているんですけれども、特にこの6つがいつでもどこでもというようなワインを目指して作っているレンジになります。 And within the range, as you're probably aware, we have the Shiva Chardonnay, the Sweetheart, sorry, not Sweet Lips, and then Sweet Lips, Sneaky, Secrets, and Seduction. 今見ていただいた通り、スイートハートとスイートリップスとシバシャルドですとカルベルネのセダクションの赤の3種類。 Then the second range is what we call our entertaining range, which includes the Shadow, the Scaredy Cat, then also the top high-end Cabernet Sauvignon and the Scream Shiraz. 次のセクションがエンターテインというのを目標にしたブランドのセクションになりまして、この4つが該当します。 And that is probably the cue to be able to pour some wine into so that we can start tasting. I think we're starting with Shadow, if I remember right. What have we got there? Oh no, we've got Scaredy Cat. Scaredy Cat. It's too hot. いつもおかんのつけてるあれどこ行ったの？あれ上だね、持ってくる？あった方がいい。あ、入れちゃって大丈夫です。なんか2本ある。2本あるか。2本あります。大丈夫ですか？後ろ回してもらって。同じ。So ladies and gentlemen, the first wine that you're pouring in a glass this morning is from our Scaredy Cat label. 今飲んでいただいているのがスケーリーキャットになります。And Scaredy Cat
it's a blend. It's a Cabernet Sauvignon Shiraz blend. こちらはカベルネソーヴィニョンとシラズのブレンドになります。Which really is a great example of how those two varieties can actually blend together to make a really lovely complete wine. カベルネソーヴィニョンとシラズのブレンドがすごく素敵なバランスでブレンドされています。And it's really interesting when you look at that wine in your palate, the Cabernet is polite enough to allow the Shiraz to come first, so you get that lovely lifted red berry fruit, and then you end up with a long taste of the Cabernet down the back of the palate. 飲んでいただいたときに、シラズの果実味だったり華やかさというのが一番最初に来て、カベルネの余韻の長さが残るようなスタイルになっています。Now, this is a great example of a wine that really is a food-friendly style of wine, so it can match with a broad range of foods. 食事との相性も素晴らしいワインになりますので、いろんな料理と合わせて飲んでいただけます。So it has lovely lifted nose, so when you smell in the glass, it just lifts up out of the glass and really is an inviting style of nose. 香りも華やかで。Might just grab a bottle so I can. So within the range, each bottle has its own name. So Scaredy Cat. People say, why Scaredy Cat? From a consumer's point of view, consumers generally, when you ask them if they like to try a wine, they will always say a Shiraz first, just because it just seems to be what they understand and know. What I've always said, you want to really give Cabernet Sauvignon a try, don't be scared, give Cabernet Sauvignon a try, and that's how it's sort of got that Scaredy Cat name. スケーリーキャットの名前の由来をご紹介させていただきたいんですけれども、ワインを売っている方で何を飲みたいと聞いたときに、シラズが飲みたいっていうかで、カベルネよりシラズを飲みたいって言われる人の方が多いように感じます。それはやはりシラズの方がよく知られていて、味わいも分かりやすいからだと思いますが、こちらはカベルネもブレンドされているので、カベルネを飲むのを恐れないでという意味で、スケアリーっていうのが恐れるというような意味になるんですけれども、その由来から。So you can see the vibrancy of the wine, even though it's 2016, so it's 8 years old, but under screw cap, it really maintains that lovely freshness and vibrance. 2016年ヴィンテージになるんですけれども、まだフレッシュネスさを感じられます。それはやはりスクリューキャップのおかげだと思っています。So then the second wine we're going to try this morning is the Scream Shiraz. 次にスクリームシラーズを教えていただきます。So Scream Shiraz is a great example of Shiraz that comes off our vineyard. So it's really lovely chocolatey mocha, has a lovely inviting nose. 飲んでいただいたときにチョコレートのようなモカのような香りがするかと思います。So it sort of has a lovely sweet smell, which is very typical of Shiraz that comes from Langhorne Creek and from our property. この今嗅いでいただいている甘い香りというのがラングホンクリークのシラーズの特徴になります。And on the palate, so again you get all this lovely it explodes in your mouth. You get this lovely upfront taste of that really dark, lush, chocolatey mocha, dark, bright red fruit. Just really fills your mouth.
飲んでいただいた時にもまたチョコレートだったりとかモカ、あとフルーツですねが弾けるような旨味感じられると思います。So this has 18 months in French and a little bit of American barrique oak. French and American oak, barrique oak. 18 months, yeah. 18ヶ月フレンチオークと少しアメリカンオークでも調整されています。So it's a really lovely example of a rich, lush Shiraz that comes from Avignon. すごくリッチなタイプの私たちの、畑から取れたシラズになります。Any questions? Any questions at this stage? 何か今までの商品でご質問はありますでしょうか。So these are all estate grown and made, and within the vineyard you'll see we have lots of different expressions of wine, of Shiraz. So within the Kili Bin Bin range, I think we've got about 4 Shiraz styles of wines, and with also the Matala, we have another 3 styles. So and they're all quite different. このワインに使われているシラーズなんですけれども、キリビンビンのブランドで4種類、メタラで3種類シラーズが使われているワインになります。それぞれ違った味が楽しんでいただけるようなと思います。And people ask, how can we do that when the grapes are all grown on the one estate? The reality is our estate is so big. If we were in a place somewhere like France, there'd probably be 10 chateaux within the area of our one estate. So it's quite a broad, vast vineyard that we are able to select fruit from. よく飲んでいただく方にその一つの自分の畑で採れた単一のシラーズでどのようにしてこんなにいろいろな味が作れるのかと聞かれるようなんですけれども、それは一つにこの大きな畑を持っているっていうのが関係しています。フランスで例えると、10個シャトーがあるぐらいの大きさの畑を持っていることで、さまざまな味わいのシラーズを生み出すことができています。Also, of course, we have different age vines. We harvest at different times, depending on the style of wine we're making. We're using different fermentation techniques and different oak regimes. 樹齢が違う木もたくさんありますし、また醸造の仕方だったりとか、いつ収穫するかというのもワインによって変えて作っています。So that's a really lovely example of a Shiraz that's very fruit forward in its style, which then makes it quite easy to match with a broad range of food. フルーツが前に出てくるようなスタイルのシラーズの特徴になっています。こちらもさまざまな食事と合わせやすいワインです。So now we're going to go to the Matala. Guess what? I went the wrong way. This is the other way. There we go. Now we're back to Matala. So the Matala wines. So within the Matala, we call these the white labels. These labels have been around for a long, long time. メタラのブランドの中で、こちらの3種類がホワイトラベルというレンジになります。こちらはすごく長い間生産しているものです。We might change and just start with the Matala Shiraz. Start with the Shiraz. Given it, yeah, that's that one. Yeah, that's Front. So, ladies and gentlemen, we're going to actually follow Screen Shiraz with the Matala Shiraz. So it'll really be a good example on the 2 different styles of Shiraz that we produce. 先にシラーズから飲んでいただきたいと思います。先ほどのスクリームシラーズと比べて違いを、比べていただけたらと思います。So Matala is very much our heritage and our history and our multi-generational story about wine production.
メタラのブランドは、トラディショナルな、歴史がある引き継いできたブランドになります。And I guess with 133 years of growing and winemaking experience, we could say that we've really developed and honed into what we need to do for the consumer to have a great drink. この132年の歴史を培ってどのようなワインが消費者に好まれるかというのを研究しながら作ったワインです。So what we're looking for when we're putting these wines together, we're looking for balance, structure and texture. ワインを作るときに大事にしているのがバランスと骨格とテクスチャーです。And as we build those wines and to put them in a glass, if we've got balance, structure and texture, we know these wines will keep for a long time and they will be very consumer friendly. この3つを大事にしたときにワインはすごく長く持ちますし、消費者にもすごく気に入ってもらえるスタイルのワインになるかと思います。So with the Matala white labels, what we're looking for, we're not looking for overpowering style of wine like Scream Shiraz, which was quite lifted fruit characters, really up front. With Matala, we're looking more for restrained, but lots and lots of layers, lots more complexity on the palate. 先ほどスクリームシラーズキリビンビンに比べてメタラのホワイトラベルのシリーズはもう少し複雑性だったりとかというのを大事にして作っています。So once you swallow your mouthful, it continues to explode in your mouth and give you much more flavors and textures that are going on with inside your palate. 飲んでいただいたときにもさまざまな味わいがどんどん出てくるようにずっと続くような味わいが楽しめると思います。And if you go back, if you still had some of the Scream Shiraz, if you look back at it, yes, it's a bigger, chocolatey, more upfront style of wine, but it doesn't tend to have the length, the palate that the white maple Matala does. スクリームシラーズと比べたときにもう少しこちらの方が重いダークチョコレートモカのような味わいがあるんですけれども、メタラと比べるとメタラの方がやっぱり後味が残る余韻が残るようなスタイルになっています。So unashamedly, the Matala brand and wines are very much aimed at fine dining. So your fine dining restaurants, your hotels, your five-star hotels and things like that. So really, these wines can compete with any wines from around the world in that fine dining place area. メタラのシリーズというのはもう少しハイエンドなレストランですとかホテルとか向けに作っていまして、世の中で有名なワインとも戦えるワインだと思っています。 So what do people think? Do you like the wine so far? Yep, that's good. 美味しいですか？樽の使い方ってスクリームとこれホワイトラベルシラーズって違うんですか？ It's a good question, very much so. So the oak regime for Scream Shiraz is very much more sort of heavy toasted oak, quite oak that's got a lot of structure and a lot of body to it, so it creates this lovely sort of oak character. Where Matala, we're using a lot more French, very refined, very, very tight oak, so not coarse at all, quite tight vein. So it's a lot, and we'll probably only use, for about 12 months, fall on Matala, where Kiri Bin Bin is more like 16 to 18 months. 違いとして樽のトーストの味が違うようで、スクリームシラーズの方は14ヶ月、18ヶ月ぐらい熟成するんですけれども、もう少しボリューミーな樽の良さをワインにつけてるそうなんですけど、ホワイトラベルの方はヘビー重くトーストしたものを使ってなくて、12ヶ月ぐらいの熟成に抑えて、もう少し繊細な樽の香りをつけるようにしているみたいです。樹齢に関してはどうですか、スクリームとそっちのシラーズ。
The age of the vines, yeah. So the age of the vines for Scream and for the Metalas would be ranging from about 50-year-old through to about 90-year-old. So they're both coming off older vines, but again, harvest date will be different. So we will harvest the Metala wines probably earlier than we will the Scream. The Scream will let hanging on the vine for longer to get that riper, richer character. Slightly earlier than, yeah. 樹齢に関しては40年から90年ぐらい同じような樹齢のワインをメタラシーズでもスクリームシラーズも使ってるようなんですけれども、収穫の時期が違うみたいで、メタラの方が少しだけ早く収穫してることで、スクリームシラーズの方がもう少し熟した果実味を残すようなスタイルにしてるみたいです。スクリームの方がより熟した感じを出したくて、メタラの方がより繊細な。So I think you can see that in the wines. The Metala wines have got more complexity and more flavours and layers. So harvesting slightly earlier, we're capturing that fresher fruit. Whereas Scream Shiraz we leave hanging on the vine longer, so we're capturing that chocolatey mocha. It's more lifted and bigger style of wine, more riper. メタラブランドのエブドウは少しだけ早く収穫することでもう少しフレッシュさだったりとか複雑性というのを残すようなスタイルのワインにしています。スクリームシラーズはもう少し木につけて熟成した状態で収穫するのでもう少し果実味が豊かだったりとかチョコレートとかモカみたいな味わいが出てきます。So the Metala Cabernet has, when you take a smell of your glass, the aromas is a lot more darker fruit, so the darker berries, blueberries, blackberries. 次のでいただいているカベルネソービニョンなんですけれども、こちらもう少し黒系果実、ブルーベリーだったりとかっていうのが感じられると思います。Langhorns Creek is renowned for growing Cabernet Sauvignon. There's probably 3 main regions within Australia that grow Cabernet Sauvignon so well, and that is Margaret River in Western Australia. We've got Langhorns Creek in South Australia. And then of course the Coonawarra also in South Australia. カベルネソービニョンがラングホンクリークではよく育つというふうに有名でして、オーストラリアの中でもラングホンクリークとマーガレットリバーとクナワラがカベルネソービニョンの名城地になっています。 Langhorns Creek is a cool climate. It's actually the largest cool climate grape growing region within Australia. So we have these lovely warm days. But then we have a diurnal shift of temperature at night time where the temperature comes right down. So we'll have 35-degree days, but sort of 15 to 18 degrees at night, even cooler, sort of 14 to 18 degrees at night time. ラングホンクリークでは、冷涼な地域のようでして日中は35度ぐらいまで上がるようなんですけども、夜は15度から18、もうそれより低い気温になることも多いようです。And that microclimate is what sort of creates the complexity of these wines. そのミクロ気候というのが、ワインの複雑性を生み出しています。So the final wine for this morning is the famous, it's a blend of Shiraz and Cabernet Sauvignon. 次のでいただくのがシラーズとカベルネのブレンドのワインになります。So this wine that you're pouring in your glass is the famous blend that we won the first Jimmy Watson with in 1962, which was a Shiraz Cabernet Sauvignon. It probably shows what the region is so well known for. 今飲んでいただいているシラーズとカベルのブレンドなんですけれども、最初にお話ししたジミー・ワットソントロフィー
1962年に受賞したものが、このブレンドのスタイルで、受賞しました。So, wines that have got a blend that we blend. The reason being behind that, and people will ask, oh, blended wines. A lot of people will say there must be the leftover parcels from the winemaking process that we just blend together and to sell, but that's not correct. よくブレンドのワインについては、余ったブドウだったりを混ぜて作ってるんでしょっていうふうによく言われたりはするんですけど、そういうことではありません。Blending wines gives us an opportunity to bring different varietals together to really show great complexity and flavours of those two when they're placed together, what they can actually produce. ブレンドワインというのはそれぞれの特徴を持った素晴らしいワインをバランスを大事にして混ぜることでそれぞれの特徴だったり複雑性をもっと持たせるような作り方です。So like a great chef who basically prepares a dish where he has many ingredients to add to that dish, you know, a touch of this and a touch of that to create those end flavours, we have the same opportunity when we're blending two varieties together to create the same outcome. お料理でもいろんなスパイスとかシーズニングとか出すことで複雑な味ができるのと同じようにワインもブレンドすることでさまざまな風味だったりとか複雑性を持たせることができます。And you know, to my amazement always, and I'm still amazed when we do our blending in the winery, and pulling the wines together. You know, even down to 1 or 2% of a different ferment or a different oak regime or batch will have a significant outcome on those wines. So it is very precise in what we do. ブレンドワインを作る中で本当に少しの工程の違い、熟成期間だったり、収穫の期間を少しでも変えることで本当 1%、2% の違いでも全く違った味わいになるということがあります。So within the Matala Shiraz Cabernet to blend, the Cabernet again is polite enough to allow the Shiraz to come first in your mouth when you first take a taste. You get that lovely bright red Shiraz characters, and then the Cabernet punches through the centre and gives you that length of palate. それも飲んでいただいたときにシラーズの果実味だったりとかっていうのがカブレネが押してシラーズが先に出てきます。途中でカブレネソービニョンが終わって入ってきて、もう少し余韻のあるようなストラクチャーを作っていきます。So, you know, I'm proud to say that we can show these wines all around the world, and we can go into fine dining restaurants with sommeliers and show these wines, and the response we get is a really positive response. So they're a beautiful line of wines. このワインをソムリエの方がいらっしゃる高級のレストランとかに持って行ってもすごくいい評価を受けられています。So just to show you through the range of the Matala wines that we produce, we have the three red label, white labels that you've just tasted, and alongside there was a rosé, that's made of Shiraz, that sits within that range. メタラの商品の紹介をしたいんですけれども、今飲んでいただいたホワイトラベルは3種類とも1つロゼがあります。And then we have the next level up, which is the two black labels, which is they're called the William Thornby wines. They are a straight Shiraz and a straight Cabernet Sauvignon. They are named after my great-great-grandfather who planted the first vines on the property in 1891. その後ろにある黒いラベルのものが、ウィリアム・フォンビというシラーズとカベレの単一のワインになります。この名前がついたのは、彼の曽祖父です。最初に1981年にブドウを植えた曽祖父の名前から取っています。So they're sourced off the original planting in 1891. So 133-year-old vines. The Shiraz on our property are the oldest Shiraz vines in Langhorne Creek, and the Cabernet Sauvignon on the property are the actually oldest, world's oldest family-owned Cabernet Sauvignon in existence.
この2つの、ワインは、どちらも樹齢130年超えのものを使っていまして、シラーズの方が、ワイナリーで一番樹齢が、古いものになりまして、カベルネの方はoldest Shiraz, your name was correct, and then the world's oldest family all up the cabinet. World's old, yeah. シラーズの方がラングホンクリークで一番樹齢が古いものになりまして、カベルネの方は世界の所有している木の中で一番古いものになります。And then the final wine that sits in the centre is a celebration of our family crest. It's called the Semper Fidelis. That's a registered family crest that goes back to the 1400s. And it's the best barrel, one best barrel from each of the William Formby's to make a blend. It's a Shiraz Cabernet blend that makes that top end wine. 真ん中にある白いラベルのものがそれぞれのウィリアム・ファンビーのカベルネとシラーズを2樽ずつ混ぜたすごくスペシャルなものになります。So at this stage, have you any questions that you would like to ask, either about the Kili Bim Bim wines, the Kili Bim Bim labels, or the Matala wines and labels? ここまでのスライドで何かご質問があればお願いいたします。ジミー・ワトソントロフィーについて教えてください。 The Jimmy Watson Trophy, good question. Great question. So Jimmy Watson was a restaurateur in Victoria, in Melbourne and Victoria. And he was a restaurateur through the early 1900s, so from sort of 1930s through to the I think the restaurant closed in 1971 or 2. So he was a very famous restaurateur in Melbourne. Owner, yeah. ジミー・ワトソンというのがメルボルンにあるレストランのオーナーだったようで、1970年代のレストランのオーナーだった。 And again, he was a very forward-thinking gentleman in the sense that he realised for his industry, for restaurants, to grow with their customer base, the consumers were starting to look for table wines. And so he was the one that really came up with the idea of creating this wine show, and he would donate a trophy to what was at that stage judged as the best one-year-old red in Australia. そのジミー・ワトソンという人が当時テーブルワインが人気だった時代に熟成1年のワインを持ち寄って自分がトロフィーを作って賞を渡すっていうのを考え出した人になります。 So of course, with that one thought about creating this trophy system, it was really the start of what we would see in Australia as the show system, where we would show our wines against peers and have them judged to work out who was producing, great wines. And so as soon as you get a situation where you're judged against your peers, we start to see this rapid increase in quality of wine products. And so it was really the start of what we see explosion of making dry table wines. その当時は評価されるというシステムがあまりなかったみたいなんですけども、そのジミー・ワトソンという人がそういう1年熟成のワインをいろんな人に評価してもらう、誰が作ってるかっていうのをみんなが知る、誰がいいワインを作ってるっていうのを分かるようなシステムを作り出すことで、これからワイン作りに貢献してきましたし、それから他のワインメーカーたちもよく作ろうというような流れになってきました。 The Jimmy Watson Trophy continues today. It's still held as part of the annual Melbourne Wine Show, so an annual show that they have in Melbourne, and the trophy is given out still today in his name and of his life. 1年に1回今も続いているワインショーになりまして、メルボルンのでワインショーが行われていまして、彼の名前の賞が今も受け継がれています。 But as I say, I'm so proud that our family was able to beat Penfolds and Max Schubert with the Grange, which is highly regarded as one of Australia's best wines. So it really shows you the history and heritage of the Matala label. It was basically started alongside the Penfold Grange label.
最初に言った1962年に受賞した時もペンフォールズも同じ時期に出していて、同じ時期に栽培を始めていましたが、私たちのワイナリーが受賞したということで誇りを持っています。Don't be afraid to ask my daughter questions. She's just sitting there. エミリーにもよかったら質問してくださいね。She's just sitting there quietly, taking notes, working, taking notes. Yes, she's doing very good. Yeah. Yeah. スクリーンシラーズって樹齢何年のシラーズですか？ Yeah. So Scream Shiraz, the age is between 50 and 90-year-olds, so similar to the white label Matala. So we have quite an array of vines through different age groups. So they're older, what we call older vines. 50年から90年ぐらい、メタラと同じ樹齢のものが使われています。 But we certainly look, what we look for within the vineyard, we look for certain characters for each of the different areas or blocks of Shiraz that really suit to make the Scream or suit to make the Matala. 樹齢もさまざまな、シラーズを植えてるんですけれども、それぞれのスクリームシラーズに合うものだったり、メタルに合うものとして、設定して作ります。So, Scream Shiraz and Matala sit, side by side in the sense of from a quality regime. They Scream is right up there, each even sits slightly higher from a sort of a quality perspective than the white label. So, as you can see, whether it's Kili Bim Bim or whether it's Matala, they're very all serious wines. スクリームシラーズもメタラと同じぐらいのクオリティのものになっています。キリビンビンブランドであってもメタラであっても同じような高品質のものが生み出されています。ペンフォールズとメタラのワインの、スタイルの違いってざっくりどういうふうに捉えてますか？ Penfolds. Yeah, good question. So Penfolds wine styles are a lot more defined. Probably they head towards more the Kili Bim Bim Scream in style. So they're very what's the word I want? They're quite structured in the sense, and they're quite strong wines. Where Matala wines have a little bit more finesse and a little bit more complexity going on. So ultimately, at the end of the day, either Matala or Kili Bim Bim can be used. If a restaurant has Penfolds, you can certainly show them either Matala or the Scream, things like that, or the Cabernet out of the Kili Bim Bim, and they will match quite happily. ペンフォールズがもう少しメタラのシリーズよりも力強いようなスタイルのワインだと思います。スクリームシラーズの方がちょっと似ているスタイルかなと思います。ので、メタラの方はもう少し繊細な複雑味があるようなスタイルとなっているので、ペンフォールズが置いてあるレストランに関しては、スクリームシラーズか、メタラかどちらかでかけていただけるのではないでしょうか。ペンフォールドもフレンチオープンでしたっけ？ Yeah, so French, Penfolds use a lot of French, but they also use a lot of American too, depending on the label within the Penfolds range, whether they're dominantly French or dominantly American. They have a recipe, each range of wines has a recipe that they use, and that would include the oak style. フレンチオークも使われるようなんですけども、アメリカンオークもよく使われているみたいです。ペンフォールズはすごくいろんなアレンジがあるようなんですけれども、それぞれに合ったレシピがあるようでして、それによって使い分けされています。As a rule of thumb, anywhere around the world, when we work anywhere around the world for these wines, I'll generally say to sales team, if you've got a customer that that they have Penfolds within their wine list, don't be afraid, to walk in with the Matalas and show them, because they will stand up quite well in style against. 営業の方に言いたいですけれども、ペンフォールズがメニューに入っているレストランに行くときはもうメタラを自信持って持って行っていただきたいと思います。
冷涼な風が入ってくるじゃないですか、はい、もう一度ちょっとメンバーにレイクドクターの効果とかそれを説明してくれます。Cool climate. Yeah. Okay. A good question. Great question about the climate, the microclimate. So Langlands Creek sits now southeast of Adelaide on the lovely Fleurieu Peninsula. そうすると、南東ですね。ラングクリークは南オーストラリア州の南東に位置しているんですけれども、とても冷涼な地域になります。And what sets Langlands Creek apart and quite unique is we sit on the shoreline against this large body of fresh water called Lake Alexandrina. すぐ近くにアレクサンドリア湖という湖があることが影響しています。And that body of water actually creates the microclimate that we grow our grapes in. So this body of water acts like an air conditioner. これがエアコンのような役目を果たしていて、ブドウの生育にすごく関係しています。So where we have warm days, that then creates this afternoon sea breeze that comes in over the lake and evaporates obviously water off the lake, which then cools the vineyards down beautifully in the afternoon. 日中はとても暑いので湖の気温も上がるんですけれども、その奥にある海風がこう吹いてくることで湖の温度もこう下げています。And that's what gives us the great complexity of the wine, so much colour and flavour. Because we're getting warm days to get your ripeness, but getting very cool nights or cold nights to allow the vines to recoup and rebound and freshen up so they're ready for the next day. So it really allows them to have this lovely hang time where they can get true ripeness. 日中とても暑い気温ですけど、夜にそうやって冷たい風が来たりとか気温がガクッと下がることでワイン、ブドウによってブドウにとってもすごくいい影響を与えています。少し夜準備ができて、また次の日朝暖かい気候にブドウが備えることができます。So hence the area can produce not only Chardonnay for table wine, but then obviously Shiraz, Cabernet Sauvignon, Malbec, Grenache, and then through some of the Italian varieties. So predominantly those more robust, I suppose, grape varieties are grown really well in Langlands Creek. シラーズとカベルネが、代表的なものでありますが、その他にもグルナッシュとかマルベックだったりとかいうものもそのラングホークリークの気候の中ではよく育ちます。So certainly we don't grow things like Pinot or Riesling because they require sort of a higher elevation, which we don't have because we're very low from elevation. ピノノワールだったりリースリングっていうのはもう少し標高が高いところで育つ必要があるので、それらは栽培しています。But I must admit I'm still amazed when 130 odd years ago my great-great-grandfather selected Shiraz and Cabernet to grow on our property, and they were very early planted within the Langlands Creek region. And those two varieties are still today probably the best suited for our microclimate and our climate. So, we talk about knowledge and technology, but they selected those 130 odd years ago, and I'm always amazed. 彼の曽祖父が最初からシラーズとカベルネを植えたということが、やはりそのミクロクライメット、冷涼な気候にはとても合ったブドウなんですけれども、昔のあんまり知識とかもなかった時代にそのブドウを植えたということが今でも驚きです。Any further questions? 他にありますでしょうか。AI が喋るやつあったと、あれで日本語も対応しているのかっていうことをしているのか。あと、Yeah, it can. It wasn't. It isn't. We haven't. So basically, yes, we will be able to program the girls to speak in any language. 何語でも喋れる。これ普通にお客さんとか僕らが営業の時に使うのってできる。どうやって使えるんですか。Well,
Yeah, we're basically we're in the developing, but certainly we can share some videos that we've been using within Australia and New Zealand, where they introduce themselves to our customers or our clients and talk about the wines. But at the moment it's in English, but we will get to a stage of Japan. 全然エミリーさんがよく作っていらっしゃるんですけど、使っていただいてもいいんですけど、今ちょっと英語でしかこのバージョンはないみたいで、日本語に変えたらまた私。It's pretty exciting times, and I see it really as a valuable tool. We sell wines all around the world, and in some countries where, you know, the salespeople, they're young, they don't quite have the experience or the knowledge to talk about wine. They're great salespeople, but they haven't got the understanding of wine. So through the girls, they will be actually able to introduce themselves to the customer and talk about them, so the wine, the flavours, what people are seeing, which will allow the sales people to actually just concentrate on the sale, you know, creating the sale. 営業の方もそれぞれのワインをすごく詳しく知るというのは難しいと思いますし、ワインについて知らない人も多いと思うので、こうやってラベルに書かれている女の子が自分で自分のワインを紹介するというのはすごく使いやすいツールなのかなと思っています。But you know, it really, from our perspective, Kili Bing Bing is a fantastic brand because it's very forward-facing. We are looking at our new consumers and new customers, continuing to look at ways to engage them, to bring them on the journey to consume wine. キリビンビンは本当に未来に向けて、作っているブランドでもあります。やはり若い世代が、ワインを知らない人にも、アピールできるワインだと思いますし、未来に向けたプロダクトになっています。So my daughter is giving me the wrapper sign. So ladies and gentlemen, thank you so much for listening to me this morning, and of the passion of talking about Matala and Kili Bing Bing. 本日はお越しいただいて、メタラとキリビンビンの、話を聞いてくださりましてありがとうございました。I definitely thank you all for attending, and I also thank her for her translation. She's done an amazing job listening to my Aussie slang and translating to Japanese. Oh, yeah. 私のオーストラリアの英語は難しいですけど、頑張ってくれてありがとう。And at any time, if anyone's got any questions, we're here for this week. We're attending the, I'm going to say Sakura, but it's not Sakura. How do you pronounce the wine awards? The Japanese Women's Wine Awards on Wednesday, and then we're doing another tasting with Australia DTI on Friday and at the Pullman Hotel. 金曜日まで私たちと一緒に外回りだったりとかイベントに桜アワードの授賞式で今回は来ていただいてるんですけども、金曜日までいるのでそこまで質問があれば。And we appreciate all your hard work in really building the Kili Bing Bing brand and the Matala brand to where it is today. I think there's a really strong future here with your team, the Sesto and the Shabatiar team, and I think us as the Matala Kili Bing Bing family, we will support you in any way we can. いつもキリビンビンブランドもメタラブランドも使ってくださって本当にありがとうございます。ここで可能性を感じていますし、どんなこともサポートしていきたいと思っています。So thank you very much.